Saadate sircho woyyeessatenninna lukkuwu ceano yannoonsatenni handaaru gumimma kaajjishate loossannota Alatta Wondi woradinna quchumi saadatenna qulxu'mete latishshi borro minna xawissu. Biruktaawit Biraanuti odoo shiqishshanno. Alatta Wondi quchuminna woradira saadate jiro woyyaawinno garinni halashshate millimmo hananfoonniha ikkanna Alatta Wondi woradira 2014 maarote diri loosu gumulshi keenonna 2011 maarote diri mixo aana hasaawa assinoonni. Tenne yannara woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangashi Kiitamo coyi'ranni, sai diri giddo saadate wayinni afi'nanni guma lossate loonsoonni loosi gummaamoho yee, ikkollana baadillicho saadate ceano hala'lite leeltanni nooti taala hasiissannote yiino. Lukkuwu ceano widoonni leeltanni noo woyyimma lende halashsha agarantannota huwachishinno. Woradu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Beqqele Uggihu, sai diro qoqqowu deerrinni handaaru loosi gumimmanni baraarsha adhate dandiinoonnita coyi're, tennenni kassi yaa agurre yannitte ceanote hayyo diriirsine loonseemmo yiino. Baadillicho saada yannoonsatenni horonsa gotti assidhanni daansa amanyootu beeqqaano coyidhinno. Labbanno uduunne Alatta Wondi quchumira saadate sircho woyyeessinanni hee'noonniha ikkanna, borrote mini sooreessi kalaa Teshaale Biraanuhu diroho sase xibbenna lemiina lamala saadate sircho woyyeessate mixi'noonnita xawisinno. Saada ce'e galtinnori mereerinni mitootu yitinno hedonni, mootimma injeessitinnonsa kaayyonni saadansa wayinni afidhanno guma gotti assidhanni noota xawissinno. Odoo woradunna quchumu gashshootta mootimmate xaadooshshi wayinni iillitinnonkete. Baatto fano galtu ikkinni addi addi laalchinni diwatini dagoomu jireenya buuxisiisate illacha tuge loosanni noota Hawaasi Gaangaa woradi gashshooti egensiisi. Worada onte kume hektaare aliidi baatto goyirete loosanni diwa dandiinoonnita Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini egensiisino. Tittirote odoo aneno ganni shiqqanno. Woradu jireenyu paarte sinu borro mini aliidi massagaano sai 2014 maarote dirira ayyerete gade soorramanni baino gidi baycho riqiwotenni loonsoonni loossa noo deerra towaanyo assitino. Towaanyote amanyoote aana woradu jireenyu paarte sinu borro mini sooreessi kalaa Hagiirso Dooyyamohu, badheessu looso yannasi agarre loonsoonnihano ikkiro ayyerete gadi soorrama kaiminni laalchunna laalchimma ajjinotanna daga hudidhannokkinna qansootu sagalete umo dandiitanno assate hajala'nonsa bissa ledo halante hala'ladunni goyirete loossa loossinota kulino. Tayxe goyirete loosi maatete jireenya buuxisiise dikko ge'isannohanna dagate hexxo aannoha ikkinota xawise, aanteteno loosidhe galtinnori baalu arri loosiranna konni albaanni rosaminnokki qamadetenna gaashete wixa wixidhe horaameeyye ikkate konne lawishsha adha hasiissannota huwachishino. Ninke woradi badalatenni hanqafama badalate hanqafama kaima assineenna badala winxoyeti badheessa yannase agarre winxoyeti umono winxiti gedenaano winxiti yanna yannasenni dagga moollenni kaima ikkiteenna moolle xaaddu gedensa co'o bayyo olluubbaati noohu gidu hakku gedensaanni yaw goyirete injo haroonsira hasiissanno wixu yannara baxxeewo garinni Hawaasi gaangaawira badalate callanna wole wole gati kaashsho loonsayte gobbaanni sinde winxe diegennino sai yanna gaallote olluubbara loonse mesinote loonsi sinde gobbaanni baatto loosidhe galtiyo galiyo manni sinde mokkore diegennino gaasheno winxe diegennino gaasheno mokkorro yinayta gaasheno winxo laaltaa yinayta sindeno winxo laaltaa yinayta baxxeewo gari shaammannu olliira sinde winxo yinayta. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Desti Urgeessihuno, sai diro sase kume lame xibbenna ontayina mitte hektaare baattora winxoonni gidi bainnotanna konne riqiwateno addi addi dani wixa shiqinshe shoole kume onte xibbenna settayina onte hektaare baatto haaru laalchinni diwate mixi'ne onte kume lamala xibbenna ontayina sette hektaare baatto aana wahe, qamade, gaashe, xaaxaminno shaana, maxaaxeessanna dinnicha uurrinshanniha goyirete looso loonseenna danchu deerrira noota xawisino. Arri yannarano konne looso lede halashshate xaa yannara uddo woxaaxenna Gaallo Argiiso olliira jawa maashinenni baatto umme diimete waa fushshate looso hananfoonnita buuxisino. Konninni la'neemmo woyte daganke looso loosi'rate cee'mitukkinni baeonsa jajja riqiwate dodde fulte loosidhu daga horaameette ikkitinota laa dandiinanni. Tennera wedelluno, annuwuno, amuwuno tantanonsa garinni fule loosi'ratenni jawu gumi leellanni no. Mitu mitu baatto loosidhe galtinori coyidhanni, ogeeyye uytannonsa hayyo horoonsidhe dancha biifado laalcho la''ansanni hagiirraamma ikkansa kulte, mootimmanna paarte togoo towaanyo suffe yanna yannantenni assitannonsa gede xa'mitinnota woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro mini odeessino. Badalatenni hoogummoha ikkiha ikkiro Maganu yiiro Kuni baalu Maganohona, Maganu yiiha ikkiro hakka 400 geya diafi'reemmo. Maganu yiiha ikkiro kuyinni kaehunninni mangisteno baalunku halantannae wixi'rummo geeshsha taaggalantannae qabalete murrichino qabale mangistete akaale gibirinnu duboro daggeno kaa'lantannae kunni garinni wixire. Badheessu aganira xeenu anjenni kainohunni wixi'noommo badala horaameeyye assiissinonke huneeti la'nanni hee'noommona horonsi'ne galloommonte gede sasu agani giddo iillankera iimiidi Maganu kaayyonni xeena eennanke wixa madaabbara saeenna noo wo'ma woyte towaanyo assatenni kuneeti konni garinni loosi'rate horaameeyye ikkinoommo. Dagooma latishshunna danchu gashshooti horaameeyye assate hixamanye loossanni afamannota Arbagoonu woradi gashshooti egensiisi. Woradu amaale mini layinki doyicho lamalki diri lemina leyinki uurrinshu songonni sai diri loosu jeefishshanna 2015 baajeetete diri mixo aana hasaawa assino. Woradu mootimma xaadooshshu hajo borro mininni iillitinonke odoora Kaasa Jombolla. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangistu Maatoosihu songote shiqishino riippoortenni, woradaho hee'ranno dagooma laalchonna laalchimma lossatenni sagaletenni umo dandiisiisate assinoonni millimmonni leyana sette kume ale ikkanno kuntaala gamba assate mixi'noonnita kule, mixo jeefisate assinoonni sharronni xibbuunni settayina onte anga gamba assa dandiinoonnita xawisino. Woradaho rosu tuqishshanna islanchimma buuxisate loonsoonni loosinnino albinni woyyaambe leeltinota kulino gashshaanchi, Eo gamba assate loosinnino mixotenni lamalayina sette anga gumulloonnita buuxisino. Woradu amaale minihu qaru songaafichi kalaa Nuguse Dooyyehuno isi widoonni, dagooma latishshunna danchu gashshooti horaameeyye assate alinni eeli geeshsha noo tantano horonsi'ne loonsanni hee'noonnita kule, kunninnino sai diro hanafante gooffukki gattino safote latishshi loossa jeefinsoonnita xawisino. Woradaho fayyimmate, rosunna wolootta latishshu handaarrannino dagate ledo halamme loonsoonni loosinni dancha guma maareekkisiinsoonnitano buuxisino. Amaalete mini miilla songote yannara assitino hasaawinnino, baajeettete dirira loosamino loosi albinni woyyaawinoha ikkirono xaano batinyuri gatinori leellannota coyidhino. Loonsanna gattinori hajo la'annonsa latishshu bissa aantanno yannara illachishshe loosa agartannota qummi assite, insano agarranninsa qeecha fulate qixxaawansa xawissino. Amaalete mini lamu kuminna tonaa ontu maarote diri loossa gumulsisate gaammoonni shoole xibbenna tonaa sase miliyoone, lame xibbenna shoyilina sase kume, lee xibbenna lamalayina sette birra songote shiqinsheenna hasaawa assitu gedensaanni loosu aana hosanno gede kaajjishsheenna songo jeeffino. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Liidi Qaasimiho. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha konne keerunni.